Este rapero está en decadencia, como Argentina en este último tiempo. Te lo digo tranquilo y con demencia. Hermano, no temo a los juicios que ellos puedan decir. Si su juicio moral no me hace nada, si yo entiendo más de la tesis, tengo sintaxis. Lo pego tranquilo, este estilo que traje mi bro, no pueden ni pararme. En serio no sigo los estereotipos de todos los rappers gendarmes que quieren matarme, quieren agendarme y decirme todo lo que no pueden hacer en una batalla. Necesitan que lo ayude, yo tranquilo los puedo ayudar sin el miedo a que ellos me critiquen solo por decir que ya no tienen huevos. Hermano, no vine a burlarme de vos, pero no es muy difícil burlarse con ese tono desagradable que tenés para hablarme. Hijo de puta, te pego tranquilo porque entiendo todo lo que me pasa. Tranqui bro, no estás en tu casa, estoy en el mundo. Te pego bien, te pego yo, represento Argentina por todo el mundo. Hijo de puta, te mato y te gusta, te mato como yo quiero, no sos Ágata, pero esa gata también le ganaría como a vos. Bobo, me parece que ya perdiste contra Haka, el jefe, soy todo el boss. Y mira hermano, mira que ahorita yo vengo aquí a rapear, lo que creo y voy a creer que yo vengo a ganar. ¿Tú crees en la Mona Lisa, man? Eres un creyente, yo soy Dios, tú me vienes a alabar. No sé si entiendes, por favor, tengo una idea carnal. Si me tonguea, no sé si es populista anal. No sé si es populismo, tengo la ideología que traigo en mi freestyle como una nacionalidad. No sé, en mi imaginación. O parece que estoy rapeando combinación, no sé, la imaginación, mi mente es muy exacta, carnal, y mi imaginación hace un mundo paralelo, man, no sé si entiendas. El vacío de mi mente lo tengo, el vacío de mi corazón que ahorita yo tengo presente. Es el vacío que tú vienes a carnal, y esa barra que dijiste es un vacío muy grande, carnal, no sé si entiendas. Es como una postal, tengo las postales y voy a ponerle una tarjeta. En la carta le voy a poner esa postal que diga para ti es que viva el playoff carnal. Del universo no soy bueno, porque parece que yo soy como un hoyo negro, porque no te puedes escapar, entiéndelo por favor. En el universo hay muchos freestyles, pero no hay uno como yo. Pero mira carnal, mira cabrón, yo soy una leyenda urbana y te lo digo my bro. Yo no aprendí rapear en la calle, lo aprendí desde mi casa en la cuarentena aquí carnal. Tú dices que porque rapeas en la calle eres urbano. Cuando yo voy al tener rapeo me dan un peso y ya estoy celebrando. Porque la urbanidad entiende, por favor, lo hago otra vez. No soy Tupac para dar rapear, no soy urbano aquí me. Pero entiende que a vos vienes a matar. Los asaltos aquí me convierto en la leyenda. Los asaltos aquí en México son algo peligroso, no sé bien. Cuando me adapto a la base es un asalto aquí otra vez. No soy la leyenda urbana, si vos puedes aquí entender. No soy una leyenda, soy urbanismo y lo vengo a hacerlo bien. Te lo explico, normal mano, vos no me podés ganar hoy. Claro que soy una leyenda y lo pienso. Me llaman Will Smith, hermano, te pinto en tu lienzo. Te creía muy grande, pero sos como los demás raperos que se esconden en la sombra y esperan a que muera mi perro. Pero, hermano, yo no creo en eso, te juro. Cierro la casa y los cago a tiro acá nomás. Y si me sale mal, seguro que exploto. Te mato como quiero, hermano, te dejes el orto roto. Claro que vos sos una leyenda urbana, porque nadie cree en vos, hermano, sos peor. Sos peor sonido que Nirvana, pana, y me parece que tus rimas a mí no me hacen nada. Claro, hermano, que vos serías la leyenda urbana de la Llorona. Un mito no me hace nada. Un mito no me hace nada, pero vomito en las rimas algo que no le salía a este pana. Claro, hermano, vos decís que ganas el segundo puesto y a mí me van a dejar arriba tuyo. Como siempre yo lo intuyo, te pego tranquilo mi hermano, yo sigo en la liga y vos seguís con tus chamullos de que sos bueno, pero en esta liga no tenés espacio negro. Te demuestro, hermano, vos sos obsoleto. Ya, hey, sos un rapero obsoleto artista, me parece que en la pista sos como un triángulo sin sus aristas. Tareado no podrías contra este artista que le pega bien tranquilo a la pista, es un vocalista. Hermano, yo soy el mejor artista, me dicen Beethoven, aunque no escucho la rompe siempre a la nota. Este estilo siempre te la cota, no te creas grande porque acá no das la nota. Claro, hermano, que soy un artista, si te pinto la cara con palabras, imagenita mi vista. Imagínate mi vista, papá, que si me trabo aún así voy a acelerar el doble por la pista. Por la pista y eso que no es de carrera, pana.
Claro, te demuestro con más rimas que te gano tranquilo en la tarima. Soy artista porque represento mi forma de vida, represento mi forma de vida que es la improvisación. Un artista cada vez que entro hago una canción. Este flow tranquilo siempre va con más cohesión. Vos serías un artista que perdió a su nación. Un artista rechazado, reprimido, ocultado, sos solo un molesto, tonto, un tareado, frustrado que no ha logrado nada más que perder contra el cielo y no ha ascendido, bro. Yeah, pero de artistas ahorita tú me estás hablando, hermano. Parece yo vengo a reinar. No te preocupes, tú eres como Carlos Gardner, porque en tu película fue mal y no fuiste a actuar. Es un artista argentino si no sabe encarnar, si no sabe de los artistas, vete para tu casa. Tú dices los artistas solo de la música, soy un artista, pinto la Mona Lisa, yo a cantar. No sé si entiendas. De Beethoven tú me estás hablando, hermano. Beethoven hizo música muy buena. Tú solo dices eres Beethoven por la vieja escuela. Y la Mona Lisa vintage, así que cállate, verga. No sé. La música de Beethoven tú me vienes hablando. Soy un artista, porque no digo que escribo músicas. Soy un artista haciendo freestyle, haciendo graffiti, man. Soy un artista de mi casa, pinto muchos colores. No sé si entiendas, por favor, hermano. Porque me dicen que eres un artista que a rapear es la lista, claro es un triángulo, yo soy un cuadrado, porque tengo mucha más forma, soy más grande que improvisar, hermano. Soy un mexicano y ahorita yo me vengo a presentar. Me llamo Chris, mucho gusto, yo vengo a ascender carnal. Tú te estás en el ascenso, oh man. Eres un pelotudo y como el fútbol que aquí Sara, no te preocupes, man. En una yo vengo a traerte, porque parece no tiene el flow inverte. En la inversa, hijo de puta que no te preocupes, te piso en el pincel. Bielsa como Bielsa. Soy el técnico de Bielsa, man, porque tengo un buen estilo al entrenar. No sé si entiendas, man, porque tengo un man, soy el hipopo y ahorita estos pelotudos me acaban de botar. No sé si entiendas, por favor, votenme, man. Tengo los cuernitos porque saben, yo vengo a remar. No me llaman RC, me llamo que mucho gusto. Tú eres la pelotuda, dice soy el trueno, carnal. Sí, sé que voy a perderlo algo bien, porque tal vez te voten por ser un favorito otra vez. Pero no sé si vos haciendo eso otra vez va a ser el mayor error que esta liga pueda tener. Él dice que es mexicano, pero casi no, bro. Hoy te cobro por pasar a mi muro, mi bro. Me parece que es así, las entendiste vos. Sos solo un dios, nah, mentira, sos solo un bobo. Te creías muy grande, pero te mataste solo. Dijiste que contra mí no iba a poder, bobo. Claro, yo no soy el favorito. Si compito en esta liga hace rato, mi amiguito, y vos no entendés nada. Querés que te demuestre. Si yo me creo el trueno, vos serías el lobo feroz. Pero hoy te maté, me siento como el cazador. Este estilo, hermano, vos acá no lo cazarías, no. Claro, te pego tranquilo y te mato, muy bueno, mi hermano. Me parece que no sos suficiente como para responder todo lo que hago. Me parece, bro, que te quedaste atrás, sos un retrasado. No tenés estilo suficiente como para igualar lo que el chelo está logrando, tirando, haciendo, hermano, yo te gano. Vos te pones la base de la Among Us, pero no, es suficiente para matarme a mi guachín, que vos no sos acá él. No sos acá él, no, vos no sos el asesino, bro, pero sí, claro que sí, yo acá soy un mito, claro, vomito en la rima lo que vos no haces, bro, y te falta mucho tiempo para rapear como yo. Una base es oriental y ahora yo acá me siento como Hanzo. Soy todo un samurái, vos no cazas esta ni a gancho. Te pego tranquilo, mi hermano. Si esto fuera del espacio, sería Han Solo. Claro que te pego yo solo, hermano, no temo, a lo controlo. Hermano, me enchupa un huevo que haya hoy un ruido de fondo. Si igual lo rompo, tranquilo, los compases siempre lo hundo. Este rapero, mi hermano, no tiro un mensaje tan profundo. Claro que traje todos mis hermanos y no importa que diga, yo no me confundo. Dije antes que me siento cual Hanzo, hermano. Vos sos solo un rapper más que me pusieron enfrente y me tragas el ganso. Ganso, ¿entendés? Una comida oriental, bro, pero no te sale porque no soy tan bueno. El chelo siempre lo parte bien. Ey, claro que te pego como quiero, hermano. Vos sos un rapero bastante malo. Te estoy atacando. No, mentira, hermano, te estoy acariciando. Te estoy diciendo, mis hermanos, que no importa que vos seas mexicano, si no sos el asesino, te falta bastante como para asesinar a este free, bro. Y cada vez que yo lo tiro de free, bro, hoy al rival como quiero soy. Todo es una leyenda, vos sos solo un toy, hoy te pego voy, vos no podés ganarme porque para eso voy por el primer stop. Yo,
Voy por el primer puesto, así que no te metas en mi camino o te mato a vos. Ya, voy a ganar. Hijo de puta que yo vengo siempre a improvisar. Y te dejan solo, no te preocupes, yo no hablo de Star Wars. Dice que golpea solo este man, está solo, tus mejores amigos te acaban de traicionar un como can de puta, sabes que yo siempre hago freestyle, claro empiezas con la H man, porque das puto haciendo freestyle por Han Solo, no se entiendas otra vez, hijo de mi puta lo hago bien, claro que hablas de Han Solo, soy como una quinte, te mato en tres pedazos hermano, hijo de mi puta que yo vengo a rapear. No te preocupes, soy el alcohol milenario, lo haré improvisar. No sé, estás hablando, hijo de puta, te lo digo, vos sos horrible. Porque quedaste como un descendido, te lo digo, yo soy Boca porque quedo en lo alto. Puedo ser Racing porque soy histórico, mi hermano. Soy como Colón, mi primer título me llevo, no lo sé, tú eres argentino, no te conocen pendejo, no lo sé, pero sé como News Canal, porque ahí se aprendió, soy como la magia, me sé capaz de clase man, que es como algún agüero, no sé si entiendes otra vez, porque te pintas de azul, ahora de verde no sabes de dónde eres.